Dokter Naomi Adeline, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Mon byen, mersi. Byen, mwan osi. Parey mon'n dir, ozordi nou pe koz lo tiberkiloz. Kestyon mon asire ki tou dimoun pe demande, kisisa TB? Bon, pour konmanse, mon ti a kontan entrodwir akoz nou pe koz lo tiberkiloz ozordi. Alors, tou le 24 Mars, nou selebre lazournen tiberkiloz. E sa i pour lemonn antye. E alor, sa semenn, i pou tonm Dimans, 24 Mars i tonm Dimans. E alor, sa semenn, nou pe fer bann promosyon pour kree awareness, pour fer sir piblik i konn en pe plis lo tiberkiloz. E ozordi, i enn sa bann progranm ki nou pe fer. So, tiberkiloz i en maladi ki ganny koze par en bakteri, en bakteri ki apel dan sa group Mycobacterium, e i plizoumwen enfekte poumon. E nou annan bann dimoun ki pli a risk, par egzanp, bann dimoun ki zot sistenm defans i ba, e alor, sanmenm sa ki nou pe al koz lo la ozordi. Nou a koz en pe petet lo son sentonm. I donn latou, sentonm ki ou kapab vwar ki pli komen, se latou ki kontinyel. E alor, okenn dimoun ki pe touse pour plis ki 3 semenn, nou demande ki zot fer en tes pour gete si zot napa tiberkiloz. Nou apel sa TB. Alor, zot kapab tann nonm dimoun pe koz TB. I osi donn transpirasyon aswar, sirtou dan aswar, ou kapab vwar ou pe transpir en kantite. I annan en pe dimoun dan zot latou, zot kapab vwar en pti pe disan. Mon ti pe demann latou, akoz annan latou ki mi, annan ki sek. Wi. So, ou pa pou konnen akoz ou ganny latou, savedir ou ganny tiberkiloz. Menm bann sentonm ki mon pe mansyonnen la, nou pe koz night sweats, latou, ou perdi pwa en kantite tou, ou kapab osi pe ganny bann maladi kronik respiratwar, ou kapab en dimoun ki fimen, i tant pour touse en kantite, en dimoun ki ganny asma, i kapab touse en kantite, me selman enn bann tes ki fodre teste si ou pe ganny latou pour plis ki 3 semenn, se teste si napa tiberkiloz. Ki mannyer dimoun i pou konnen i ganny tiberkiloz? So, si ou vwar ou pe ganny sa bann sentonm ki nou pe mansyonnen, ou kapab al kot ou klinik, e la, enn parmi bann, si ou pe dir li ou pe touse pour plis ki 3 semenn, enn parmi bann tes se zot pou demann ou pour anmas flenm, e plito parfwa nou dir anmas lakras, me i pa lakras ki nou anmase, se flenm. Alor, zot kapab donn en container, e zot kapab donn ou 3 zour, kot en zour ou anmase bomaten, ou anmenn kot ou klinik, dezyenm zour ou anmas ankor en pe, ou anmenn kot ou klinik, e trwazyenm zour ankor. E la dan lab, i fer bann tes avek sa flenm ki ou'n anvoye pour regarde si napa sa mikrob tiberkiloz ladan. E la nou konnen si en dimoun i annan tiberkiloz oubyen non. Nou osi annan dimoun ki sa tiberkiloz i pa reste dan poumon, i kapab al en pe pli lwen. Nou annan dimoun ki ganny TB dan lekor, konmsi dan lekor, i annan dimoun ki kapab ganny TB kot zot spine, nou apel sa TB spine, i kapab menm al kot manmwel, kot nou apel bann meningitis, anler obor manmwel, i kapab enfekte sa bann landrwa. Me sa i plito bann pti group dimoun kot sistenm defans i vreman, vreman, vreman ba. Pli komen se enfekte poumon, e la i prezant avek latou e i TB ki pe enfekte poumon. E ki mannyer i ganny propaze li? Bon kestyon. So, TB i plizoumwen ganny propaze par ler. Alor, si en dimoun ki ganny TB son maladi, ler i pe touse, e parfwa menm ler i eternye, i kapab, sa bakteri i al dan ler. E la bann dimoun ki otour li, e i plizoumwen bann dimoun ki kot li pour en kantite letan. Sa mikrob li menm i pa sirviv byen dan soley, par egzanp. So, i rar ki en dimoun i transmet TB deor, i plizoumwen dan bann landrwa fermen. So, si en dimoun i ganny TB, nou pou vwar bann dimoun ki in pas en kantite letan avek dan lakour, bann dimoun ki reste avek li. Si i travay dan en biro, bann dimoun ki travay dan menm biro avek li. Si en dimoun ki al lekol, bann dimoun ki dan son laklas la avek li pour en kantite tan toulezour. Sa i bann dimoun ki nou prezimen i kapab a risk, e sa i bann dimoun ki nou anvoy pour al fer screening pour gete si zot pa'n ganny sa mikrob zot osi. Me eski i kontazyez? Alor, i kontazyez, wi. So ankor, ler sa dimoun ki malad i touse, dimoun ki otour li i kapab respir sa mikrob e la i vin dan zot poumon. Me eski i annan en sistenm kot kekfwa Minister Lasante i fer pour bann lezot dimoun pa ganny sa maladi zisteman, ki zot, ler sa dimoun i ganny TB li menm, eski zot met sa dimoun an izolasyon? OK, so ki mannyer i marse, ler nou dekouver ki en dimoun i annan TB, si sa dimoun i annan sentonm, ouswa i kapab vin kot dokter pour en lot rezon, e ler zot in fer tes, zot in dekouver sa dimoun i annan TB. Sa dimoun li menm i bezwen ganny met an izolasyon, alors i ganny admit lopital e ganny en lasanm pour li tousel, e okenn dimoun ki antre dan sa lasanm pour al vwar li pou met en mask. E la, i konmans pran tretman. Nou pou kontinyen donn li tretman pour 6 mwan. Me selman, nou teste pour gete si i ankor annan mikrob, preski tou le 2 semenn nou reteste, e de ki i nepli annan mikrob dan son flenm, savedir i nepli kontazyez, savedir menm si i ankor malad e i ankor lo tretman, i pou nepli pas sa mikrob avek en lot dimoun, la i kapab al dan lakour, me selman i kontinyen pran son tretman dan klinik. Nou a koz lo tretman en pti pe. Selman zis mon a retourn lo sa, lo izolasyon, mon a dir, letan zot pe fer sa lobzervasyon, eski savedir i pou al an izolasyon pour 6 mwan avan? Non, non. I pou al an izolasyon ziska ler i nepli kontazyez. E nou gete si i kontazyez par reteste son flenm ankor, reteste pour gete si napa okenn mikrob ladan. Si nou pe vwar mikrob e i annan en kantite, savedir i ankor kontazyez e la i bezwen reste an izolasyon. Nou annan dimoun ki apre premye 2 semenn ki'n lo tretman, i kapab konmans al dan lakour e pa kontazyez, me selman i still bezwen pran son tretman. Nou annan dimoun ki kapab ale pour menm 2 mwan lopital avan i aret kontazyez e nou bezwen teste si i kontazyez avan nou deside ki i retourn deor. Me selman minimum 6 mwan tretman pour fer sir ki tou sa dimoun i konpletman cure e i nepli annan sa mikrob. Fodre ou pran sa. Fodre ou pe pran. E akoz i vreman, vreman enportan ki ou pran sa tretman, nou progranm i fer sir ki sa tretman i ganny pran devan en travayer lasante. Savedir dan lopital, se sa nurse ki pase pour donn latizann, ki pou donn li son latizann. E ler i al dan lakour, nou konekte li avek son klinik pli pros e son latizann i al pran kot sa klinik tou le bomaten. Alors, ou bezwen pran devan en travayer lasante pour fer sir ki i pe pran son tretman byen. Wi. Apre, nou ti pe koz lo lezot progranm ankor ki nou annan. So, nou progranm pour bann kontak, bann dimoun ki'n kapab annan kontak avek sa dimoun, ase kontak e ase letan pour zot kapab atrap sa mikrob. Sa i bann dimoun ki nou apel zot dan latent TB. Savedir zot kapab, zot in atrap sa mikrob, me selman pa neseserman ki zot annan sa maladi. Savedir zot pa malad, zot pa pe touse, zot pa pe ganny sentonm, me selman zot in kapab annan sa mikrob. E sa mikrob si i reste la, i kapab dormi pour en kantite lannen, sirtou si ou sistenm defans i for, ou kapab annan sa mikrob e i zis la, i pa pe fer ou nanryen. Me selman a okenn letan i pa aktiv. Me selman a okenn letan dan lefitir, la ou sistenm defans i desann, si ou atrap en maladi ki atak sistenm defans, ouswa anmenmtan laz i monte, lavyeyes i antre, savedir ou sistenm defans i kapab desann, la ou kapab en sel kou vwar ou pe ganny TB, akoz ou ti annan sa mikrob la ki'n dormi, ki'n reste trankil, me la in ganny sans miltipliye e donn ou sa maladi. So ki nou fer pour bann dimoun ki dan kontak avek en dimoun ki annan TB, nou kree en dat kot nou envit zot tou pour fer en test screening, kot nou met en pti latizann anba zot lapo koumsa, apre 2 zour nou mezire pour get reaksyon. Si sa i ganny war konman pozitiv, savedir kapab ki ou annan sa mikrob, pa neseserman ki ou annan TB. E la ankor, nou fer tretman, sa enn zot pa bezwen al pran kot klinik, zot kapab pran dan lakour, e la zot pran tretman ankor pour 6 mwan. Difikilte ki nou gannyen ek Seselwa, se ou pa sipoze bwar lalkol ler ou lo tretman pour TB. E si nou pe koz 6 mwan, en dimoun i vin an out, savedir la nou pe koz pa bwar lalkol pour Christmas, pa bwar lalkol pour New Year, petet son laniverser tou pe vini dan sa 6 mwan, i pa kapab bwar lalkol. I en difikilte la. I en difikilte, wi, nou ganny kantite difikilte. Me selman i enportan akoz i pe tir ou risk pour ganny TB. E si ou pa pe pran sa latizann, ou pa pe tret li, ou risk pour ganny TB i la. E TB pa en keksoz ki konman ou gannyen dimoun i remarke. Parfwa, waw, ou ganny latou, ou pa pe tro fatige, ou dir apre i a pase, lafyev pa neseserman for, e alors in kapab ou pas sa mikrob avek en kantite dimoun avan ou al kot en klinik. San ou konnen osi. San ou konnen. E alors pour nou, i vreman enportan ki ou trete si i annan risk ki ou annan sa mikrob, menm si ou napa TB. E i enportan pour ou pran tou sa doz, sa bann latizann, pour son dirasyon antye. Wi, ziska ler i fini. I bann antibiotik sa. Enn, i annan risk ki ou ganny rezistans, si ou konmans pran e ou pa pe pran li byen, ou pa fini. E anplis ki sa, nou pa asire ki ou'n touy tou mikrob si ou pa pe pran sa latizann byen, ki savedir i kapab revini. Alors, i enportan ki once ou konmans ou tretman, ou fini li pour dirasyon antye. Sa latizann, sa bann medikal la, i pa donn okenn lefe advers dan ou lekor? So, tou latizann ki ou donnen, i kapab donn lefe advers. An zeneral, bann lefe komen avek laplipar latizann, se i kapab donn en pti pe malez, en pti pe lanvi rann, lekor fer mal, muscle fer mal. Pour latizann TB, i annan enn an partikilye, isoniazid, ki kapab fer ou lirin vin en pti pe rouz, ou lasil vin en pti pe rouz, menm ou lam vin en pti pe rouz. Selman an menm tan nou donn sa bann latizann, nou koz lo bann side effects ki kapab leve pour fer sir ki sa dimoun pa enkyet ler i vwar sa i arive. Apre, sa bann latizann i kapab afekte lefwa, e sa i rezon akoz ki nou dir pa bwar lalkol avek, akoz lalkol i afekte lefwa, sa latizann i afekte lefwa. Alor, ou pe met ou lefwa a risk, e i en organ ki ou bezwen pour sirviv. Alor, parmi bann tes ki nou fer, nou fer sir ki ou lefwa pe fonksyonn byen, si ou pe pran latizann pour en kantite letan, tanzantan nou reetidye sa pour gete ki mannyer lefwa pe fonksyonnen. Taler nou'n koz kontazyez, me la, eski i zenetik? Zenetik i plito risk pour ganny TB. Alor, nou a koz en pti pe lo bann group dimoun ki annan plis sans, plis risk, nou kapab dir, pour ganny TB. E sa i bann dimoun ki zot sistenm defans i ba. La nou pe koz okenn dimoun ki fimen, ki met zot poumon a risk, en dimoun ki fimen kantite i annan risk pour ganny TB. E osi nou annan bann keksoz parey dyabet, ki kapab fer ou sistenm defans desann, ki donn ou plis risk pour ganny TB, e dyabet li zenetik. Alor, parfwa i annan serten risk pour ganny TB ki ou ganny zenetik, me sa TB li menm i en lenfeksyon ki ganny transmet sorti kot en dimoun pour al lo en lot. Bann lezot risk ankor pour ganny TB, en dimoun ki bwar en kantite lalkol, ki pa pe manz byen, en dimoun ki petet Sesel, nou napa sa kantite bann risk lo kote lapovrete, overcrowding, me selman i egziste. Alor, si en kantite dimoun pe viv dan en pti landrwa, si enn i gannyen, risk pour ganny TB pour larestan dimoun i vreman o. Lapovrete, ou pa pe manz byen, ou sistenm defans i ba, sa osi i met ou a risk pour ganny TB. E bann dimoun ki annan HIV, ankor en maladi ki atak sistenm defans, sa osi i met ou a risk pour ganny TB. Li sa dimoun ki ganny HIV li, ki mannyer pour li pour marse la? I deza annan en viris dan son lekor, ki mannyer, letan i ganny TB, ki mannyer pour li pour marse la? Alor, en dimoun ki ganny HIV, HIV i atak sistenm defans. Nou sistenm defans i parey bann solda anndan nou ki bann pti lenfeksyon ki vini, i konbat kont sa lenfeksyon, ki pa tou lenfeksyon ki fer nou malad. I annan ki nou lekor i tire li menm san ki ou bezwen pran okenn latizann. E ler ou sistenm defans i ganny andomaze, e HIV i enn bann viris ki atak sistenm defans, i parey ou'n perdi tou bann solda ki ti pou atak sa bann pti viris ouswa bakteri. E TB, sa bakteri ki koz TB li, i enn parmi bann ki ler i antre, si ou sistenm defans i for, i pa pou neseserman donn ou en maladi. Ou sistenm defans i anpes li afekte ou, i anpes li miltipliye, i anpes li donn ou maladi TB. E alor HIV, ou sistenm defans pe desann, ou risk pour ganny TB pli o si ou'n atrap sa lenfeksyon. So, HIV, bann dimoun ki annan HIV, i enn parmi bann group dimoun ki annan plis risk ganny TB si zot atrap sa bakteri. E vi ki li i annan sa viris HIV deza, letan in fini atrap sa bakteri, prezan latizann ki pou ed li konbat sa bakteri TB, eski i pou parey letan ou pe donn bann lezot dimoun normal ki'n atrap? Wi, so nou tret toulede menm latizann, i zis diferans se zot sans pour ganny TB i pli o ki enn ki son sistenm defans i vreman for, se tou. Me selman tretman i reste parey, swivi i reste parey, tou larestan keksoz i reste parey lo kote TB. E osi en dimoun ki annan HIV, la nou pou donn li tretman pour HIV osi, ki pou anpes HIV atak son sistenm defans, e son sistenm defans i remonte. Alor, si i annan sa tretman HIV ankor lo sa tretman TB. Ki sitiasyon aktyel dan pei pour TB la? Bon, Sesel i tonm dan sa group SADC, Sid Lanmerik, kot i enkli bann pei ki annan kantite TB. La nou pe koz Sid Afrik, Botswana, bann pei en pti pe pli ba, kot zot lapovrete i bokou plis, zot crowding i bokou plis, zot annan bann dimoun ki travay dan mine, ki annan plis risk. Sesel i tonm dan sa rezyon kot TB i en gro ka, i en gro problenm pour lasante piblik. Me selman Sesel li menm, nou napa en kantite ka. Nou bann ka i plito, nou annan en kantite dimoun ki vin travay Sesel ki kapab annan TB parfwa. Bann dimoun ki'n anmennen from sa bann pei in kapab pas avek nou dimoun e i trankil. Me selman nou ganny average 12 ka, An 2018, nou ti ganny 15 ka TB dan lannen antye. An 2017, nou ti annan 16, 2016, nou ti annan 10. Alors, nimero li menm i paret pti git. Me selman nou lenkyetid, i kapab annan dimoun dan Sesel ki annan sa bakteri ki pa'n vin, ki nou pa konnen osi. I kapab annan ki nou pa konnen. I kapab annan ki pa konnen. Nou fer sa screening pour bann dimoun ki a risk. Savedir, si nou'n atrap, si nou'n dekouver en dimoun ki annan TB, nou demann son bann kontak pour fer sa test, pour gete si zot napa sa bakteri. E sa group dimoun ki'n fer sa test, si zot vin pozitiv, nou anvi ki zot pran tretman e zot fer sir zot tir sa mikrob dan zot lekor, menm si zot napa sentonm. E sa ki nou anvi push. E apre, okenn dimoun ki pe ganny latou pour plis ki 3 semenn, al kot klinik pour fer sir ki zot fer zot test. Akoz parfwa zot esper en kantite mwan avan zot realize, e sa latou in tro bokou letan la, mon bezwen tyeke. E pandan sa letan ki zot pe touse, in kapab ki zot in propaz sa mikrob. Son gravite, i kapab touy ou? Si ou pa pran tretman ditou, e sirtou si ou sistenm defans i ba, ou annan lezot issues, lezot maladi kronik, wi, i kapab touy ou. Alors, i enportan ki ou pran tretman, me TB i en keksoz ki nou kapab cure, nou kapab anpese ki en dimoun i gannyen. Alors, si ou vwar sentonm, al kot ou dokter pour fer sir ou fer ou test. Zisteman, ki bann risk ki nou kapab evite? Pa fimen. Fimen i enn bann risk pour ganny TB. Si ou pa'n deza fer ou test HIV, al fer ou test HIV, konmela i annan tretman pour fer sir ki HIV pa pe afekte ou, pa pe detri ou sistenm defans, i relev ou sistenm defans. Petet an zeneral, nou bann lanfaz lo retir lapovrete Sesel i ede. E si ou annan okenn sentonm, pa enkyet, pa anpese ki ou al kot en klinik, al kot en klinik e tyeke. Zot pou fer ou anmas ou lakras, anmas sa flenm pour fer teste, ale. Okenn dimoun ki pe ganny latou pour plis ki 3 semenn, fer sir zot al kot zot klinik. E letan ou ganny TB, i ede pour perdi pwa osi, li? Mon pa pou dir i ede. Sa perdi pwa la, i akoz ou pa byen, ou pe malad. Alor, si nou pa pou dir en dimoun ki gro, ki pe esey perdi pwa, i pli bon si ou ganny TB akoz ou perdi pwa, non, pa ditou. Alor, enn bann sentonm TB, se ou vwar ou perdi pwa en kantite. Me selman perdi pwa, letan ou ganny TB, pa pour ed ou perdi pwa, akoz pour ed ou perdi pwa. Ah, so i fer ou perdi pwa, pour health konmsi. Li menm li, sa maladi, i fer ou lapeze desann. Wi, wi. So nou vwar, so pran lapeze, i enn bann keksoz ki nou fer ler nou pe fer swivi pour TB, e nou vwar ki lapeze i remonte pour en dimoun ki'n perdi son lapeze, ler i pe byen. Alor, ankor, nou a repas en pe lo bann sentonm TB, latou, ki kapab ale pour plis ki 3 semenn. Parfwa, ou kapab vwar en pe disan dan ou lakras, perdi pwa. Nou vwar ou pwa pe desann, menm si ou vwar ou pe manze, ou pwa pe desann. Ou kapab ganny lafyev, me selman pa tou dimoun ki ganny lafyev. E dan aswar, zot vwar zot pe transpir en kantite. Sa i parmi bann sentonm. Me selman i enportan mazinen ki sa bann sentonm i kapab la pour lezot keksoz osi. En dimoun ki fim en kantite i kapab touse en kantite, en dimoun ki ganny asma oubyen ki ganny bann maladi respiratwar kronik, i kapab pe vwar li pe touse en kantite letan, en dimoun ki ganny kanser poumon, i kapab vwar li pe touse e ganny disan dan son lakras. So, i bann sentonm ki kapab lezot keksoz osi, me selman TB i enn parmi bann keksoz ki nou regarde. E enn fwa ki en dimoun in ganny TB, in trete, in cure, i byen, eski i kapab reganny ankor TB? Bon, sa TB ki nou'n cure la, in ale. Me selman si sa dimoun i annan bann risk pour ganny TB, savedir son sistenm defans i ba, e ganny ekspoze avek TB ankor, i kapab regannyen. Apre nou annan bann group ki petet si zot pa'n fini zot latizann, zot in pran en bout, zot war zot byen, zot arete. Nou annan bann ki kapab petet zot sanz pei, zot al dan en lot pei, zot pa kontinyen zot latizann kot zot pe ale, zot kapab reganny ankor, akoz sa bakteri pa'n sorti net, e la i kapab releve dan lefitir. Alor, nou annan sa de group kot sa menm TB ki pa'n fini ganny trete i kapab releve, ouswa en dimoun ki'n fini cure byen menm, me selman i ganny re-ekspoze avek TB ankor, si son sistenm defans i ba, posibilite ki ganny, ok. Wi. E nou osi donn en vaksen tou zanfan. Nou annan bann zanfan ler fek ne, zot ganny sa ki nou apel BCG. E sa i en vaksen pour ede kont TB. Me selman i pa neseserman anpes ou ganny sa lenfeksyon. Mon ti pe demann ou, si i protez ou, once ki ou'n pran sa vaksen BCG, si i protez ou kont TB? Bon, i pa anpes ou ganny sa lenfeksyon e i pa neseserman anpes ou ganny TB. Sa i protez zanfan plito pour anpes ganny TB ki konplike. E si zot ganny TB, i kapab anpes zot ganny TB. E si zot gannyen, i kapab reste dan poumon, me i pa propaze pour al kot manmwel, akoz in kree en sistenm defans, me selman i pa 100% pour anpes ou ganny TB net. So, sistenm defans pour TB in monte, alors ler ou ganny sa bakteri, i kapab anpes li donn ou sa maladi. E si i manke, ou still ganny sa maladi, ou pa pou ganny bann ki konplike, ki'n al pli lwen dan lekor. Alors, i annan son lefe proteksyon, e sirtou pour nou group zanfan, e Sesel, i vreman, vreman rar, pa ki mon konnen, ki zanfan i ganny TB, i plito adilt. Alors, i still enportan ki nou pran sa vaksen, nou donn vaksen bann baba. E tan nou pe koz, zisteman, nou pe koz vaksen, i annan enn ki'n demann apepre lo vaksen menm, i dir, eski TB i en maladi komen Sesel? Si en dimoun i pran vaksen kont TB, eski i kapab ganny TB? Zisteman, nou ti pe koz lo la konsernan vaksen, me selman in demande, eski TB i en maladi ki komen isi Sesel? I depan definisyon komen. La nou pe koz en average 12 ka par lannen, konpare avek, par egzanp, HIV, ki nou pe ganny plis ki 100 par lannen, ouswa bann lezot lenfeksyon ki nou pe ganny en kantite. I enportan, TB i osi enportan, me i annan bann lezot maladi ki pli komen ki TB. Alors, si nou pe koz 12 par lannen, i pa sitan komen pour Sesel. Me selman nou risk i propaze si nou pa regard li. Sesel nou annan sans pour elimin TB konpletman akoz nou napa bokou. E pour ou kapab elimin en maladi, ou bezwen met bokou plis zefor, menm si ou'n ariv pti gin ka, ou bezwen met en kantite zefor lo retir sa mikrob dan popilasyon. E alors, si still annan keksoz ki nou vwar i enportan, nou anvi eliminen, i parmi bann Sustainable Development Goals, se pour end TB ler nou ariv 2030. Alors, i enn bann keksoz ki nou anvi eliminen, nou anvi travay lo la. Me selman, an zeneral, i pa enn bann maladi ki pe propaze en kantite ki nou enkyet, par egzanp, bann lenfeksyon ki annan bokou plis Sesel. Me kwa ki en dimoun i kapab fer pour li pa propaz TB avek en lot dimoun? Ok. So, si en dimoun i annan TB, ouswa en dimoun pe touse, e la nou pe koz menm bann lezot lenfeksyon ki donn ou latou. Nou pe koz TB enn, nou pe koz bann dimoun ki pe ganny menm en pti cold, bann dimoun ki pe ganny flu. Nou annan bann etiket pour latou, pour anpese ki ou propaz bann lenfeksyon ki donn latou. E sa se, si ou pou tous dan en tissue, ou touse, ou met li dan bin, ou lav ou lanmen. Fer sir nou lav nou lanmen kantite. Si ou napa tissue avek ou, e ou napa fasilite pour lav ou lanmen deswit, ou plito tous dan ou koud, dan plas dan lanmen. Si ou annan fasilite lav lanmen, i ok, ou tous dan ou lanmen, ou lave deswit. Pour bann dimoun ki napa okenn latou, bann fason pour zot evite ki zot atrape, se fer sir ki zot lav lanmen en kantite, manz en lazyet an bonn sante pour ki zot sistenm defans for, pa fimen, ki met ou a risk, e ankor, si ou annan okenn bann lezot maladi kronik, i annan bann fason pour kit sa bann maladi anba kontrol, pran ou tretman byen, fer ou swivi byen, e sa i bann fason pour fer sir ou diminyen risk ki ou ganny TB. E si i arive ki ou'n annan kontak avek en dimoun ki'n ganny diagnoz ek TB, laplipar fwa ou ganny kriye, si ou enn bann dimoun ki swa viv avek sa dimoun, ouswa ou spend en kantite letan avek sa dimoun dan son biro, la ou pou ganny demande pour vin fer tes, e la ou fer ou tes. Si i arive ki pozitiv, nou demande ki ou fer sa zefor pour pran sa latizann, pour fer sir ki nou eklersi e nou tir sa mikrob dan nou kominote. En lot pti text ki'n antre i dir, bonzour Carole, si dokter i war sa viris dan ou lekor, ou pe pran tretman, ou pe travay, ki arive ek sa dimoun pandan sa 6 mwan ki i pe pran tretman? Bon, i pa en viris, i en bakteri. Alor, i trete par antibiotik. En dimoun ki ganny TB, nou met li dan izolasyon, e nou koze boner, savedir i pa al travay. E sirtou dan sa letan kot i kontazyez e i kapab transmet sa mikrob avek en lot dimoun, nou pa ni les li al dan lakour, nou kit li dan izolasyon dan lopital e i pran son tretman byen. Ler i nepli kontazyez e nou vwar ki menm si i ankor malad e i pe pran tretman, i pa kapab pas sa mikrob avek en lot dimoun, pas sa bakteri avek en lot dimoun, nou les li al dan lakour, me selman si i ankor malad, i pa pou ale travay. La i reste dan lakour ziska ler i byen, i pran son tretman kot klinik tou le bomaten. Pour en dimoun al travay, fodre enn, i pa kontazyez, vreman enportan. E de, i ase fit pour li al travay. Alor, si sa dimoun i ankor malad, i ankor santi li fay, i pa fit pour li al travay, i pa pou ale travay la, i pou ganny son sick leave. Menm si in ganny plis ki 6 mwan. Wi. So, i annan diferan rezon akoz nou pa anvoy en dimoun travay. Enn, i akoz i kapab pas okenn lenfeksyon ki i annan avek en lot dimoun ki nou pa anvi. Alor sa, nou pa les li al dan kominote. E dezyenm rezon ki nou anpes en dimoun al travay, se si sa dimoun pa fit pour travay. Savedir sa travay pa pou ed li vin pli byen. E li osi pa pou kapab fonksyonn byen. La i en rezon ki nou pa anvoy en dimoun travay. Alor, pour sa de rezon ki en dimoun pou reste dan lakour, e once i napa sa de rezon la, i pa kontazyez e i fit pour al travay, i kapab al travay. En lot pti teks ki dir, bonzour Carol ek Dokter Adeline, eski lo rikord i annan dimoun ki'n mor Sesel avek TB? Mon napa statistik pour le moman avek mwan, me selman nou'n annan etranze ki'n vini dan lepase, mon konn en ka ki ti vin, ki'n antre Sesel dan en staz avanse, e alor in mor, mon rapel nou'n ganny lanmor ek TB. So, i annan parfwa bann ki apros nou dan letan, dan staz avanse ki zot mor, me selman laplipar nou bann ka, zot vin ler zot pe ganny latou, e si zot napa lezot konplikasyon osi, si zot pran tretman, i trete, zot pa pou mor. Si ou pran ou tretman, ou pa pou mor. Fodre pran li byen osi. Wi, fodre pran li byen. Wi. E ou pe fer ou swivi, e nou pe vwar, ou pa pou mor. Se bann dimoun ki pa pran tretman, ki pa'n al kot dokter, zot sentonm in vini, in avanse, e si sistenm defans i ba, la in spread, e la nou pe koz al kot manmwel, al kot bann organn pli enportan, e pa pe pran tretman, la zot risk pour mor i la. E ki bann tes pour lenfeksyon TB? So, ankor, nou fer teste ou flenm, ou lakras, nou fer donn sample. Sa ou anmenn kot ou klinik, ouswa si ou annan fasilite anmenn lopital direk, lab i teste, i met anba mikroskop pour li gete konmsi i war sa mikrob. Nou annan en tes ki apel GeneXpert osi ki detekte si sa mikrob i la. E sa bann tes ki nou fer pour detekte si i annan sa mikrob. E en teks ki dir, mon pe demande si zot fer sansibilizasyon lo TB dan bann lenstitisyon anfermen, sirtou prizon. Bon, si i annan en ka TB dan prizon, definitivman nou fer. Sansibilizasyon lo TB nou fer an zeneral. Par egzanp, la, nou pe fer lo Bonzour Sesel, nou pou annan progranm lo radyo, nou pou annan progranm lo rezo sosyal osi, kot nou koz lo TB, e menm pa zis Minister Lasante, Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, i annan en biro Sesel ki zot osi zot fer promosyon lo kisisa TB, ki mannyer pour anpese. Nou met bann poster e sa bann fason ki nou donn piblik an zeneral lenformasyon lo TB. Apre, de ki i annan en ka TB dan en landrwa, nou koz lo la, lo tou sa bann dimoun dan zanmirant pour zot pa panik, pour zot konnen ki mannyer TB i marse, lekel ki devret vin fer tes, fer sir ki zot pran latizann pour bann ki bezwen pran latizann. Alors nou fer sansibilizasyon spesifik dan bann landrwa kot ka TB in leve pour fer sir ki tou dimoun i pe fer sa ki zot sipoze fer, e fer sir zot pran zot bann aksyon korek, lo lekel ki pou al lopital, lekel ki pou pran latizann, etsetera. E le 24 Mars, i sa lazournen tiberkiloz li menm, lo kote Minister Lasante, lo kote Departman Lotorite Lasante Piblik, ki zot pe fer pour komemor sa zour? Lo kote Minister Lasante, nou pe fer bann promosyon, bann awareness plito, bann progranm kot nou pe donn lenformasyon lo TB, kisisa, ki bann sentonm, kan ki enportan pour al lopital, e montre pour dir TB ou kapab trete, pran ou latizann, e ki bann risk, ki bann keksoz ki met dimoun a risk pour ganny TB, pour fer sir ki dimoun i osi pa met zot lekor a risk pour ganny TB, e pour fer sir ki kominote i ed nou pour elimin TB dan nou kominote, elimin TB Sesel. It's time for action, it's time to end TB. Donn nou en pe plis detay lo la. Bon, sa i tenm sa lannen. Alors, dan lemonn, TB i en gro ka. I koz en kantite lanmor dan zanfan, dan adilt, i annan en kantite pei ki zot napa, bann zanfan pa pe ganny akse avek sa vaksen BCG, ki annan en kantite lapovrete, kot TB i propaze e i menm annan en kantite rezistans, bann mikrob ki rezistan avek bann latizann ki annan. Alors dan lemonn, TB i enn parmi bann top 10 premye 10 lakoz lanmor an zeneral dan lemonn. Sesel, nou pa'n ariv sa staz kot i sitan grav, me selman nou osi, nou parmi dan lemonn, nou pe join lanmen avek bann lezot pei, kot nou pe met tou nou zefor pour elimin TB. In ler pour fer aksyon, alors fer sir ki nou dimoun i konnen kan pour al vwar en travayer lasante, fer sir ki tou dimoun pe pran zot tretman byen. Nou, nou fer byen sa aksyon kot nou fer sir dimoun pe pran zot latizann. Alors, okenn dimoun ki ganny TB, i bezwen pran son latizann devan en travayer lasante. Okenn dimoun ki pa'n pran, nou konnen deswit pour dir sa dimoun pa'n pran. Nou kapab call li, nou kapab rode kote i ete, nou menm annan permisyon pour fer en zefor an plis pour al rod li, pour fer li vin pran son latizann, akoz nou annan lotorite pour met plis lafors lo dir sa dimoun, me nou kapab fer gard vini, fer ou vin pran ou latizann. Me selman normalman nou pa bezwen fer. Seselwa i konnen si i malad, i bezwen vini. Nou annan enn de bann ki donn nou en pe difikilte, me selman apre en pti pe sipor fanmir, si msye dan lakour i ganny TB, madanm i ed nou pour anmenn li pour fer sir i pran son latizann. Bon, eski enn i ganny dan lakour, mon krwar nou konsernen la. Tou dimoun i konsernen. Sesel nou annan en kantite sa kanmaradri kot sa dimoun dan lakour, i osi pe vey sa enn dan kote. Annou ale, ou pe al pran ou latizann, akoz ou pe met mwan a risk osi si ou pa pe pran ou latizann. Alors, Sesel nou pa'n vreman souvan ki nou bezwen al met lafors, me selman nou annan sa permisyon pour nou fer sa zefor pour fer sir ki dimoun i pran zot latizann byen. Alors, lo kote Sesel, nou pe fer nou bout, anmenmtan avek lezot pei dan lemonn pour nou elimin TB. E kominote, nou ti a kontan ki zot fer sir zot konnen kisisa TB, e si zot malad, or zot konnen dimoun ki malad, zot siport sa dimoun pour pran son tretman, e ankor nou involve Minister Lasante, travayer lasante pour fer sir ki dimoun i pran tretman byen. Akoz lazournen TB li menm, le 24 Mars, akoz i ganny selebre li? Bon, TB ti ganny dekouver par Dokter Robert Koch, kot i ti dekouver sa mikrob an 1888, mon krwar, le 24 Mars. E alors, tou le lannen, le 24 Mars, nou selebre lazournen tiberkiloz. Vwala. OK. E TB li menm li, zis pour recap ki nou pe dir depi bomaten, pour benefis bann dimoun ki pe regard nou, apre bann lezot dimoun osi de lakominote, zis dir nou ankor en pti kou son lakoz, kwa ki koz TB? OK. Bon, TB i ganny koze par en bakteri ki dan sa group Mycobacterium. I ganny transmet par ler, so en dimoun ki malad, si i pe touse, i kapab met sa mikrob dan ler, e okenn dimoun ki otour li, sirtou bann dimoun ki la pour en kantite letan, i kapab atrap sa mikrob. Si ou pa konnen, ou pa trete, i kapab res andormi e pli tar dan ou lavi leve e ou osi ou ganny TB. Si nou konnen, ou konnen ou en kontak, ou kapab Minister Lasante pour kontakte ou, an tou le ka, e la ou al fer ou test screening pour gete si i annan sans ki ou annan sa mikrob, e zot ofer ou latizann pour tir li. Okenn dimoun ki annan TB, nou met an izolasyon, ler zot kapab, ler zot ankor kontazyez, zot pran zot tretman pour minimum 6 mwan. E tretman i ganny pran devan en travayer lasante pour fer sir ki zot konplet zot tretman byen. E ankor, mon ti a kontan mansyonnen bann keksoz ki met ou a risk, se si ou annan HIV, si ou annan dyabet ki pa kontrole, si ou en dimoun ki fimen, bwar en kantite lalkol, sa i bann keksoz ki met ou a risk pour ganny TB. E sa i bann fason ki nou kapab anpese ki nou ganny TB, se evite annan sa bann risk. Okenn maladi kronik, nou met li an kontrol, pa fimen, pa bwar an kantite, e vwala bann zefor ki nou kapab mete. E okenn dimoun ki pe ganny latou pour plis ki 3 semenn, enn parmi bann keksoz ki zot bezwen teste, se TB. Raport kot klinik. Raport kot klinik. Vwala. E Dokter Adeline, ki mesaz ou annan pour lakominote, bann lorganizasyon, menm prive, menm bann sosyete sivil, gouvernman li menm, bann partner enternasyonal, ki mesaz ou annan pour ede kapab konbat TB? Bon, mon annan en mesaz zeneral, apre enn spesifik pour TB. So an zeneral, mon anvi ki lakominote i pa vwar Minister Lasante konman ansarz lasante pour kominote. Nou tou nou annan nou bout pour fer, pour siport nou dimoun otour nou, pour fer sir ki nou menm nou reste an bonn sante. Kominote i annan son keksoz i kapab fer, ou dan lakour ou annan ou zefor ki ou kapab fer, e Minister Lasante i annan son bout ki i fer. Alors nou tou nou devret pe met zefor pour fer sir ki nou kominote i an bonn sante. E mon mesaz pour TB ankor, se okenn dimoun ki pe touse pour plis ki 3 semenn, swa i ou, swa i ou dan lakour, swa i en dimoun ki ou konnen, met sa zefor ki sa dimoun i al kot son klinik e i fer en tes pour tyeke si i napa TB. E vwala, Dokter Adeline, avan nou terminen, mon pa konnen si i annan lezot pti keksoz ki nou pa'n mansyonnen la bomaten ki petet ou anvi partaz avek nou an se ki konsern TB li menm. Bon, mon krwar nou'n kouver ase, nou'n kouver sentonm, prevansyon, ki nou devret fer, mesaz pour bann dimoun dan lakour. Petet si zot annan okenn kestyon, zot osi kapab kontakte CDCU lo 438 8230. Vwala, 438 8230. CDCU kapab reponn kestyon lo TB. Nou osi lo rezo sosyal, lo Facebook, nou annan en paz ki apel Health Education Seychelles, kot zot kapab demann okenn kestyon konsernan lasante dan inbox, e sa i ganny reponn par de dokter. Alor, si i annan sa bann platform pour dimoun demann okenn kestyon, si i annan kestyon ki nou pa'n ganny sans reponn ozordi. Vwala, Dokter Adeline, mersi pour fer letan la bomaten pour vin koz avek nou lo tiberkiloz, menm si pa tro popiler isi Sesel, me selman mon konnen Minister Lasante pe fer son pli mye posib, pe met en gro zefor pour anpese, pour evite ki TB i propaze isi Sesel. Wi.